Bonjour à tous, veuillez vous inscrire pour recevoir nos nouvelles quotidiennes. Michel Croust, figure du FCLXV, s'est éteint, le Mongol, n'est plus. Michel Croust, né à Saint-Laurent-de-Gosse, Landes, le 6 juillet 1934, vient d'être enlevé à l'affection des siens et de ses nombreux admirateurs, le 2 mai, à Pau. Élève à l'école EDF de Gurcy-le-Châtel, Seine-et-Marne. François Manclu et Arnaud Marquezusa à l'attire au Racing Club de France où il va opérer en équipe junior. Rapidement, il gagne ses galons de titulaire à part entière au sein de l'équipe francilienne avec laquelle il échoue en finale du championnat de France, à Lyon, en 1957, contre Lourdes. Mais il obtient son premier titre en 1959 contre Mont-de-Marsan et signe au FCL durant l'intersaison, obtenant un deuxième titre en 1960, puis un troisième en 1968. Prestigieux capitaine du 15 de France, il obtient 62 sélections, battant le record de son maître, Jean Prat. Il entre dans l'histoire le 24 février 1962, en inscrivant 3 essais au sujet de sa gracieuse majesté, un exploit unique pour un avant.